Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg suav dlawg, hnub no kuv hab kuv tsev neeg peb tuaj noj lub lab Moob no na. Lub no yog ib lub lab Moob paub nyuam qhuav grand opening tau ib lub hli no na, ok. Hu K Fusion East na. Lub lab nyob rau huv Sacramento na, Sacramento, California. Es tam sim no peb tuaj txug nuav, peb yuav nkag mus hauv, yuav mus order, saib lub lab Moob nuav ua muaj zaub mov dab tsi na, ok. Saib qab npaum li cas na, es thaij rua peb cov kwv tij Moob suav quas dlawg nyob qhov txhua qhov chaw, yog leej twg tau tuaj txug huv Sacramento no, los nuav yog peb ib lub lab Moob na, ok. Peb ib lab Moob na, hu K Fusion East, es nyob rau huv Sacramento, nyob rau nram txuj kev Power Inn na, ok. Nyob rau txuj kev Power Inn, number tsev yog 5301, 5301, nyob rau huv hoob suite 100 na, ok. Ok, nyob rau huv 5301 Power Inn, Suite 100, lub npe hu ua K Fusion East na, ok. Yog peb ib lub lab Moob na, ok. Ib tug txiv ntxawm Moob, Moob Vaj uas lawv lug ua na, ok. Ua tau ib, kuv nrug nwg tham lawm ua tau ib hlis ntau nuav. Es xaav caw kuv peb cov Moob nyob qhov txhua qhov chaw tuaj support nwg hab, ok. Peb cov kwv tij Moob nyob qhov txhua qhov chaw na, ok. Nej saib kuv channel YouTube no, mej pum lawm mas tuaj paab peb cov Moob tuaj sib paab sib hlub sib txhawb, koj tuaj paab kuv, kuv paab koj, ok. Leej twg ho tuaj ncaj hauv Sacramento, California los lug sim na, lug saib peb, lug noj peb Moob lub lab no na, ok. Lug paab support peb ib cov kwv tij no, ok. Hnub no puab grand opening tau ib lub hli no lawm. Es hnub no kuv hab kuv family tuaj txug huv Sacramento, es peb tuaj paab txhawb peb cov kwv tij Moob ntawm no na, ok. Es kuv coj peb mus nkag hauv na, ok. Coj peb mus nkag hauv na, hnub no yog lub ob hlis ntuj vas thib 28 na, xyoo 2026 na, ok. Es kuv coj peb nkag mus rau huv peb cov kwv tij no na, ok. Peb nkag inside tias zoo li no na. Nkag inside zoo no na, ok. Cov no yog peb cov kwv tij Moob na, peb cov kwv tij Moob puab lab Moob na, lab noj mov na, ok. Lab hav noj mov Moob na. Leej twg ho tuaj txug nuav los ho lug paab support puab hab na, ok. Order here. Es nwg kuj tsis luj heev hab. Es tus support puab na, no na, ok. Inside zoo li no, tej kitchen zoo li no. Leej twg ho tuaj txug ncaj, tuaj txug Sacramento, California los ho lug paab support peb cov kwv tij Moob no na, ok. Lug paab support puab na, ok. Es hnub no peb suav dlawg tuaj ib leeg tuaj ib qho tuaj support, tuaj support peb cov kwv tij na, ok. Inside zoo no na. Ib plag peb tub order tag lawm. Peb tub order tag es ib plag noj saib zoo li cas na. Ok. Wanna say anything to peb cov Hmoob about your mib lub lab na, es kom puab pum lawm kom puab, kuv tso YouTube yom, es kom puab xav li paub mib lub lab no yom, es puab tuaj txug los puab xav lug noj na yom, lug pab txhawb mej na yom. Yeah. Oh, okay. Koj tsis tau txhawb peb na, ok, peb nyob Sacramento. Ok. Yog 5301 Power Inn Road na. Ok. Pab tuaj txhawb peb na, ok. Ok. Yeah, ntawd no ok, ces mej cov kwv tij nej tsa nyob qhov txhia qhov chaw yog tej thaum yog mej tuaj noj peb caug hauv Sacramento yom, mej nyob kev dleb no los txhob dleb na, ok, lug peb cov Hmoob lug sib txhawb yom, lug sib hlub sib pab yom. Yog es yog qab ib yam tom tej hab na yom, tab sis peb lug noj peb cov Hmoob cov lug sib pab lug sib hlub yom, lug txhawb yom. Yeah, yeah, ok. Tus tswv kws qheb lub laj no, ok. Es leej twg nyob dleb tuaj txug nyuv los txhob sab dleb lug pab lug support peb cov Hmoob lug support pub no, ok. Yeah, ok, yog pub nyuam qhuav lug qheb tau, mej qheb tau sib ntev xwb los? Mej lug ntau lawm tab sis hnub no grand opening yom. Ok, zoo sab na, ok. Ok, ntawd. Nyob zoo na, ok. Yeah, tias lub laj no kuj tsis muaj dab tsi mas. Yeah. Es thaij rau peb cov kwv tij suav dlawg na, ok. Es nyob thoob plaws lub qab ntuj nuav nej nyob kev dleb has mej tuaj txug Sacramento los tsis paub hais noj tiag los no peb Hmoob na, peb Hmoob muaj ib lub lab a has na, ok. Es noj mov Hmoob na, ok. Es lug pab support puab na, ok. Tus tswv na, tus tswv nram lub lab nuav na, ok. Tus tswv nram lub lab nuav, inside zoo nuav na, ok. Ib plag kuv mam li, peb ua tau mov noj peb mam li thaij saib zaub mov zoo li cas na, ok. Ces hnub no kuv tus hlub kuv tus ntxhais peb tuaj puab grand opening, puab grand opening es peb tuaj pab support peb cov kwv tij Hmoob na, nram lub lab K Fusion no na, ok. Ok, no dlej na, peb ua tau dlej. What is this called? Nava los? Ok. Puas qab ha? Good? Ok. Where's my stand? You got it? Okay. Oh, I'll put it right there. Okay. Li ntawd na, ib plag peb noj peb mam li mas thaij dua. Ok, thaij cov peb ua tau cov dlej no na, ok. Cov dlej ntawm peb lub laj Moob na, no yog muaj Thai tea, no muaj dab tsi no, mango no, qhov no yog mango lychee, qhov no yog nava, ok. Yog peb tub haus lawm qab kawg na, ok. Qab kawg na. Yog, tas no yog Thai tea, tas no yog mango lychee, tas no yog nava. Ok, yog haus qab kawg na, ok. Haus qab kawg na, cov drink nyob rau ntawm peb lub laj Moob ntawm no na, ok. Ok, ib plag mov lug peb mam li thaij ntxiv na. Ok, peb cov zaub lug txug na. Ci muab tso na, put right here. I take picture first. Ok, peb cov zaub txug no, tas no yog hu, nyob rau lav los, pork belly laj no, thaij no na. Koj order pork belly laj na, thiab ntsws ib tag mov nplaum hab salad. Ces tas no yog dab tsi? Ok, qhov no pob ntseg npua na, pob ntseg npua, ntsws mov hab salad. Ces tas no yog pork belly, ntsws mov nplaum hab salad. Ces tas no yog hu npauj noodle na, ok. Tas no hu npauj noodle na, ok. Ntxim qab kawg na, ok. Ntxim qab tas tas na, ok. Ces thaij peb cov zaub mov kws peb hnub no peb grand opening ntawm K Fusion nyob rau Sacramento, alright. Es peb order mov no peb noj na, ok. Ntsws peb noj ua ok na. Ntsws peb noj na, ok. Ntxim qab kawg nkaus li na, cov kwv tij suav dlawg na. Nyob rau dleb, nyob qhov txhua chaw dleb ces peb noj lawm tseg mej na, ok. Es lwm hnub mej tuaj ncaj hauv Sacramento no mej mam li tuaj pab txhawb puab na, ok. Thiab peb cov kwv tij mej tuaj noj tuaj sim no, ok. Ok, ntsws peb noj mov na, ok. Peb ua tau noj mov tag lawm na, ok. No thawj zag first day puab grand opening nyob rau huv peb lub, ib lub laj Moob nyob rau huv Sacramento no es kuv hab kuv family peb tuaj sim no, peb tuaj support puab na, ok. Peb noj mov ua ke na. Noj mov nplaum na, ok. Yog mov nplaum na. Mov nplaum qab kawg. Yog lav, cov no yog lav npua na, ok. Wow, thawj zaug kuv noj lav npua li ua lav na. Qab kawg, qab kawg na. Yog noj sov lem na. Tais no yog, koj noj lav, tais no yog pob ntseg npua na, ok. Yog pob ntseg npua, noj saib. Ok. Qab kawg. Koj tais npauj no puas qab ha? Puas qab li lub ntsa Fresno ha? No yog. Qab kawg mas. Qab kawg. No yog pork belly, ci, ok no. Kuv sim os, puab tag nqaij ntses catfish no puab qab kawg na. Ib tuaj txug no yog 3 moos 30 yog very popular na, ces nqaij ntses tag na ces peb puab rau tau me ntsis kua rau peb haus xwb na, rau peb saj xwb na. Kuv saj haib puas qab no, ok. Puab cov nqaij ntses kws ua nruab dlaj no qab kawg no, ok. Kuv saj haib zoo cas. Qab kawg. Tog tas, tam sim no tuaj ua, noj hnub no, hnub no tuaj ua ntseg tag na, ok. Rau tom qab hlau lawm puab ua lawm tag na. Ces puab mus has tau kua peb haus xwb xwb na, ok. Very good catfish. Yeah, nws tuaj ua lawm nyob hauv laj, tuaj ua lawm tais catfish no, ok. Qab kawg na. Very good. Nej twg tuaj txug huv Sacramento na, kav tsij lug paab support peb cov kwv tij, peb cov kwv tij Moob no na, nyob hauv lub lab K Fusion no na, ok. Thank you. Cov zaub mov qab heev na, yuav tuaj support. Yeah, I really like it. It's very good. Nws qab natural, nws tsis muaj tsoj li kws peb mus noj tom lab Suav, tom lab Suav lab pab tsau tej no yog, oh man. Koj mus tom lab Suav no pab tsau tej mas paub siv tsoj, tsoj li kib xwb no yom, mas noj tau tua yom. No peb, no yog peb cov Moob ua yom, ua Moob style, everything nws fresh, fresh nws tsis muaj tsoj heev na yom. Xaiv los qab, mov los qab, cov lav los qab kawg na, cov lav los qab kawg. Very good. Qab kawg no. No yog pob ntseg npua hab flan na. Qab kawg. Oh, very good, guys. I'm impressed. I'm very impressed. Qab kawg na. Ntsia txob thiab. Ntsia qhov txob, qhov txob, qhov txob na. Mov los qab, mov tsis tawv tawv, tsis muaj muag heev, nws perfect na. not the perfect. Tab hab pob ntseg kib sai tso hab hlob hav txob no, okay. Good. Good, good. Okay. Noj koj cov fawm, koj cov npauj nuv los koj na. This is good. Noj xov le. The salad is pretty good. Xoob kuj tov qaub tsi na. Xov noj qaub. I really like it. Kuv nyiam. Nws qab very natural. Nws tsis muaj muaj tsoj heev li yom. Nws tab tom qab qab. Nws tsis tau ntxiv heev. Tab tom perfect. Qab heev kwv tij na. Yeah. Tau tim peb noj tseg mej na, peb nyob vim teb chaws nyob qhov txhia chaw no, noj tseg mej na, ok. Lub mej ho tau, dej ho tau poob yaj nyob rau California, nyob rau lub zos Sacramento los ho rau lub paab tau tuaj peb cov kwv tij Hmoob na, ok. Noj pork belly. Yeah. Qab kawg kwv tij, qab kawg. Sorry na, no, sorry, tes tau ib ntus, yog kuv tsis tau mus Florida na yom, kuv tsis tau mus thaij Florida rau peb saib na, ok. Twb tsis yog mej xwb, kuv los kuv, I really miss Florida too. Kuv tseem mej saj nej. Kuv tseem mej tau nram qab mej, kuv mas maj mus heev yom. Maj tseem mus ntag, rov qab mus thaij duab thaij video, thaij peb cov kwv tij Hmoob nyob Florida rau mej saib kawg no, rau peb saib kawg yom. Tab sis mas, yog kuv tsis tau mus sai na yom, kuv tsis tau mus nrog sai ces kuv tseem nyob California thiab, kuv tseem nyob California ces mej ua sab ntev follow kuv na, ok. Ua sab ntev follow kuv channel saib, nrog kuv nyob California, nrog kuv saib California ua si zoo ntej no, ok. Thaum twg kuv rov qab tau mus Florida, thaum twg kuv rov qab tau Florida kuv mam rov qab thaij Florida rau peb saib no, ok. Rov qab mus thaij rau kwv tij Hmoob nrog rau peb saib rau na, ok. In the meantime, please enjoy kuv cov video kuv thaij rau peb saib Florida, ok. I hope you guys enjoy all this video. And I wanna take this time to thank all the viewers kws nej support kuv channel, kuv channel yom, kuv channel Hmoob Florida Paradise. I want to thank all my new subscribers hab kuv cov viewers and tus pab txhawb kuv channel yav qab rau saib kuv cov video yom, ok. I'm very grateful for you guys. Ok, tam sim no kuv tsis tau mus Florida, I'm still in California. Los mej stay tuned ua sab ntev. Thaum twg kuv rov qab mus tsev kuv mam rov qab mus thaij peb cov kwv tij Hmoob rau mej saib li ntawd na, ok. Anytime, follow me in California. Ok. This is really good, guys. Really good. Very good. Very good. Peb twb noj yuav tag. Yeah. But it's very good. Hau, ok, Thai tea no. Thai tea good. Ok, cov kwv tij, peb rov qab peb sib ntsib li no no. Thank you for all my subscriber and viewer for you guys come to keep continue to follow my channel. Hey, well, we'll see you guys in the next video. And you just say what life take us to next, okay? Saib next episode or the next video, saib peb yuav mus rau qhov twg no, qhov chaw twg no, okay? In the meantime, guys, thank you for following me. Yeah, I know it's making you get hungry. So, yeah, sorry about that. Yog mej tsis xav saib wb noj mov yom. Ces peb mam li sib ntsib rau next episode, next video, okay? Es nyob zoo nej tsaus ntuj no, okay? Yeah, I hope you all enjoy your day, enjoy your time with your loved ones, and peb mam sib ntsib rau next time, okay? Okay, bye you guys from Sacramento, K Fusion Eats Restaurant, peb lub Hmoob restaurant, okay? So remember, the new to Sacramento, you support peb Hmoob lub restaurant, okay? Okay, see you guys in the next video.